Hesekê. Teqrîben rojê her neçê 450 kîlo bo Hewlêrê çin. Ez Hecî Taha me, xelkê Akrê me. El teqrîben heta 45 48 sal e şola min ev heye. Li mastê yekem kes min mastê firotî bi kîlo li Akrê. Nexwest xwe yê 75 ye ez min digel bavê xwe bavê min wanîş her ev şola penîrê dikir. Bes mast nebû hingê wek bi kîlo. Kîlo nebû bes şola penîrê dikir penîr cumle dikirî bire Bexda. Xwedê gelek cara ez û Hebîb do bar kin an ez û Mecîd do bar kin bi şev do lê deyn do çîne Zaxo bû spêda mela bangdanê em Zaxo bûn. Em Zaxo me têşta xwe li Zaxo dixwar yanî. Û emrê min teqrîben vê gavê 69 sal e. Ez mamosta jî bûm bes vê gavê ez xanenişîn im. Bes bi her me şûla xwe nehêle her şûla xwe dikin. Ez mamosta wekê ye. Ev e mamostê me rê ew kiriye. Şîrê me rê saf ew. Gelekî kêm. Par vê wextê kîlo şîrî bi 1000 dînar bû. Ênoka bi 2000 dînar e. Ev sal ev saleke hişk bû rastiya sala avê nebû. Exlebê tiştê me yê mintiqa me akrê bi xwe ye. Wekî mastî, wekî penîrî, wekî jojî, wekî şîrêjê, wekî lûrî. Ev tiştê me xiriyê mintiqa me. Rûnê esn heywanî, rûnê çêla, mastê çêla. Ev xiriyê mintiqa me dewr û berê me yê akrê ne. Baş erê tot baş in. Vê gavê Kîlo mastî em sêya dikirîn bi sê û nîva difiroşîn em bû 500 dînarê difiroşîn. Em penîrî bi şeşa dikirîn bi hefta difiroşîn çunke em penîrî av lê çîtin belkî te dît bîtin nika min nîşan didin. Av lê çîtin 500 dînar dibîn te yani em bû 500 dînarê difiroşîn. Bes eger te biçiya mintiqê takî diwikî ew bi 10,000 e vê gavê. Nîve nîve av û dişî. Erê av. Alem lê digerîtin ku yê firêj bît. Tiştê firêj bîtin. Pêşî nûkeş û nebû. Xwe heta berrat nebûn. Nûke li Akrê hêşta heta vê gavê kesekî berrat niye li min bişte derê berrat tiştê me xirî berrat ne. Gelek e. Cesiyê sar e xirab nabîtin. Tiştê dan yê bo çi lê nayê. Tiştê Akrê tiştekê bê xeş e. Xeş tê de nîne. Hem tiştê me em xeşê nakin. Mentiqa Akrê ne hebe spiyatî. Hemî tiştekî dike. Xeş tê de niye. Nuşibtin. Taban nosyon rê ku duş gelek yani nuşibtin. Şermê lê ku dut keynam mitniyên. Neşit kabra tiştekî xirab dete min. Heger da min ez gileyê lê kem. Yê.